No, m'a vota. Dus si mi tabata ora na momento di votacion di presupuesto, m'a drenta sala, m'a vota contra presupuesto 2023. Mi no ke bagatelisa e hecho cu tin 1% di surplus, pasobra esey, e hecho cu tin un surplus ta un mehoro ariba un deficit, esey ke men cu nos a stop di endeuda futuro generacionnan di Arubiano. Ora nos ta wak un tin dos manera pa bo logra un surplus. Un di nan ta baha gastonan di gobierno y otro ta impone medida y hisa bo entradanan. Nos tin decadasnan cu IMF, CFT, tur ta bisa pa baha gastonan di gobierno den un forma structural. Desafortunadamente esey no ta loke a sucede den presupuesto 2023. Loke nos a wak ta mas medida riba nos pueblo, medida riba nos bishitantenan awor aki, dus cosnan cu ta bay haci florecemento economico mas dificil. Semper mi ta bisa, ora bo ta bin cu mas medida, bo ta hisando gasto di sector publico, cu despues sector priva mester bay paga p'ele. Dus lo m'a prefera un surplus a base di bahada structural den gasto di gobierno. Ayera durante tratamento di presupuesto supletorio 2022, m'a puntra nan ki gastonan nan a baha. No tin, nan ta bisa gastonan di personal, pero esey ta pa via di inkorting. Dus e bahada structural di gastonan no a sosode, ni den presupuesto 2022, ni den presupuesto 2023. Nos a wak un gobierno, bon, nan a hera bin gaba cu ta un logro pa Aruba tin un menasa y un aanwijzing. Mi ta kere cualkier nocion di bon gobernacion, cualkier nocion di cu nan ta haciendo, manehando finanzas debidamente, a keda desenmascara ora CFT a recomenda un aanwijzing. E aanwijzing no a keda implementa, pero nos a wak tur cos cu a wordo pidi den aanwijzing a wordo reflexiona bek. Dus mi lamento realmente ta cu lugar di baha gastonan di gobierno, Minister di Finanzas a admiti cu gastonan a subi atrobe, awor ta pueblo tin cu bay paga pa e exceso ney y tin hopi espacio pa reduci gasto. Bon, realmente aunke e tres partidonan di oposicion tin un mayoria di voto, nos sistema electoral a duna nan un mayoria di asiento. Dus realmente den parlamento ta mayoria ta manda. Si m'a nota cu un carta cu m'a manda pa Secretario di Estado Van Huffelen a wordo trata den Tweede Kamer, den commissie, y e Comision di Koninkrijksrelaties di Tweede Kamer a pidi Van Huffelen pa haya copia di su contesta na mi persona. Ainda e contesta no a ser ricibi, pero m'a nota tambe den prensa Hulandes cu nan a tuma nota di e carta, nan a scribi un articulo riba dje, y den articulo nan ta nota tambe cu henter oposicion a boicotea e tratamento di presupuesto pa falta di un conseho valido di Raad van Advies. O den e tratamento dje presupuesto supletorio nos a wak un bai bin, manera ta costumber bomnan ta cay. E hecho ta cu semper bo kier pa parlamento tin tur herment posibel pa haci su trabou debidamente. Gobierno ta para riba cu no ta tin mester di un segundo toetsing di Raad van Advies. Ami no ta hurista, dus bo por bringu'e tur dos banda. Pero independientemente si bo mester di dje of no, pakico lo bo no kier e un advies di CFT riba presupuesto pa comproba cu bo cifranan ta corecto? Ta tuma 2 siman. Pakico bo no lo kier? Dus kico tin di sconde cu gobierno ke pasa un presupuesto prome cu haya e consehonan valido riba e presupuesto actual cu nos ta pasando?